Sister, mwazuka bwanji? Bwanji, ndino adokotala mufuna mundichize? Stress. Mawu ang'ono koma amakhala olemera mu zochitika zake. Kaya mukukhala kuti, kaya muli ndi zaka zingati, mumatani, koma ndithu inu mwakhalapo mma stress osiyanasiyana. Kuyambira mayeso akamayandikira, kuntchito, kusukulu, nkhani za ndalama, achibale ndi mmabanja stress yosayamba, ndipo nthawi zina timakhala ngati tikunyamula dziko lonse mmapewa mwathu, koma funso nkumati, kodi stress kwenikweni ndi mavuto omwe timakumana nawo kapena ndi mmene timawanyamulira mavutowo? Iyi ndi nkhani ya Profesa Alfred Gangata, yomwe kumbuyo anali mphunzitsi wa nzeru yemwe adaonesa ophunzira ake njira yosavuta yothanirana ndi nkhawa, osati pothawa nkhawazo ayi, koma posintha momwe timayinyamulira. Sir Alfred Gangata ankakhala mtawuni mwachisangalalo nkumapita ku ntchito chimwemwe chodzaza pa nkhope pawo ndi kusekerera kowakhala. Sanangodziwika chifukwa cha ndale, koma chimwemwe anali nacho. Ophunzira ake ankamusilira chifukwa sankangophunzitsa maphunziro a m'mabuku chabe, koma ankawaphunzitsanso za moyo wa tsiku ndi tsiku. Tsiku lina Mr. Gangata analowa mkalasi atanyamula chinthu cha chilendo, osati buku ayi, osati cholembera, koma galasi la madzi. Agangata adakweza mmwamba galasi la madzi ndi kufunsa uko akumwetulira modekha nati, ana inu mungandiuze kuti galasi lili ndilolemera bwanji? Ana asukulu adayamba kumwetulira, wina adakuwa nati, ndiolemera 30 grams sir. Ena nkati mwina ndi 50 grams, wina amvekere half kilo sir. Agangata anamwetulira nati, mwayesa bwino, koma imeneyi si point ya lesson yathu ya lero ayi, ndiye nonse mundimvese bwino lomwe. Ndikanyamula galasi limene lili kwa masekanzi chabe, palibe chingachitike, zonse nzabwino, koma galasi lomweli kuti ndilinyamule mwa ma hours, mkono wanga uyamba kunjenjemera. Ndipo kuti ndiligwire tsiku lonse, ndiye kuti mkono wanga ufowokeratu osakwanitsanso kunyamula, misempha yanga ifowoka, mwinanso mpaka ndisaka thandizo. Mkalasi munakhala chete kufunafuna kudziwa kuti nkhaniyi kutanthauzanji. Agangata anafunsafunso nati, ndiyeno ndiuzeni kuti kulemera kwa galasiku kumasinthasintha? Ana onse mkalasi anati aisa. Agangata anati, exactly, kulemera kwa galasi ndi komwekomweko, koma nthawi yochuluka yomwe tinganyamule ndi kufowoka komwe tingafowoke. Anayika galasi lija pa deski nati, kuchokera lero ziwani stress imakhala chimozimozi ndi galasili. Nkhawa zanu, mantha anu, maudindo anu ali ngati madzi awawa. Ukaganiza kwa nthawi pang'ono palibe chomwe chingachitike, koma ukakhala kuganiza kwa mawazi umayamba kuvulala m'maganizo. Ndipo mukazinyamula kwa tsiku lonse ndi usiku onse, ma stress azakumalizani inu tapya. Ana anapitilirabe kukhala chete, ena ooneka obalalika, ena kuyamba kulingalira kuti nthawi yayitali bwanji akhala akudandaula za masamu tsiku lonse. Alfred Gangata anapitilira nati, mavuto a moyo uno si nthawi zonse amatha kapena kusintha, monganso ngati kulemera kwa galasi ili la madzi silisintha, koma kuti mulinyamule kwa nthawi yayitali ndizo zimalenga stress yanu. Ndiye aphunzitsiwa anati, ndiye solution ndi chani? Anakuwa mwana wina kuchokera ku backseat nati, kuyika galasilo pansi basi sa moyo uzipitilira. Exactly, kuyika pansi kuupumisa mkono, ukakhala uli rede ndi kunyamulanso moyo nkumapitilira. Izi nchimozimozi nkhawa zanu muli nazozo, mukazitula pang'ono chabe ubongo wanu udzapuma, mtima wanu ndi kumapampa moyenerera, ndipo mzimu wanu nkukhala ndi mtendere. Agangata anapitiliza kuuza ana awo kuti choyamba ndi kupanga pause ubongo wanu pamene stress ikuoneka kuti yakula kwambiri. Pomposiyani china chilichonse mukupanga, olo chili chofunika motani, tsekani maso anu, kokani mpweya mkati kwambiri, tayani mpweya kunja kangapo, ndipo muzizifunsa kuti izi zindakhala chete nkumalingalirazi zikundithandiza kapena zikundiononga kapena zikundivulaza mmalingaliro. Ndiye ngati mukuona sizikukuthandizani, zitayeni zimene zozo kwa panopa, ndipo muzakhala ngati mwapanga pause mind yanu, ndipo nthawi imene muli pa pause mind yanu imapanga reset.
Chachiwiri ndiye riseti yakogona. Nthawi zonse musanagone muzilemba nkhawa zanu zonse pa tsikulo pa pepala, kaya nzokhuza mayeso, mikangano, mantha ndi zina zonse zilembeni, ndipo lipindeni pepalalo ndi kuziuza nokha kuti ndasunga kaye mavuto anga pa pepala apapa, kuti ndigone kaye ndipume, ndidzawaonanso mmawa ndikadzuka. Inu nkugona. Ndithu mukamadzuka kummawa muzazimva kukhala opepukidwa ndipo muzagona tulo labwino kwambiri ngati mulibe nkhawa. Ana onse analemba ankanena agangatazi ndi kukhala apeza choma kachita practice. Patadusa mawiki ophunzira wina Aisha yemwe analibe nzeru kamba kama stress amayeso anayamba kuoneka wachisangalalo pa nkhope pake, ndipo anayamba kukhonza kamba kakutsata njira iyi ya agangata. Mwana wina Daniel yemwe nthawi zambiri anali ndi ma stress kamba kokangana ndi makolo ake, naye anayamba kumalemba nkhawa zake usiku wina uliwonse, anayamba kumagona tulo labwino usiku wina uliwonse. Ma stress sikuti ankachokayi koma amawasungisa ndipo samamudya iyeyo. Ndipo kumapeto kwa temu Mr. Alfred Gangata anayimanso pamaso pa ophunzira ake a Johnson ati, ophunzira anga, moyo uno paliponse muli uzakubweretserani mavuto, tsiku lina labwino tsiku lina si labwino, koma nthawi zonse muzakumbukire kuti stress sili mmachitidwe oti ndiyolemera motani, koma mmene mwasankhira kuti muyinyamule. Mwakwiya ndipo mwanyanyala kudya madzulo, njala imakhala yanokha. Mukapitirira kukwiyako ndi stress imene iyi mpaka mmawa, dziwani kuti ndiye kuti mmawalo masana simuzadyanso kamba kuti mwasankha kuyinyamulabe stress yo, koma mukayisiya nthawi yomweyo mukhala muli bwinobwino, moyo nkumapitiliza mmawa nkuzadya chakudya cha mmawa. Phunzirani kunyamula galasi ndi kulisiya likalemera. Phunzirani kupanga pause, pumanikaye ndi kuusiya mtima wanu udzipumako. Mmenemo ndi mmene mungathanirane ndi stress. Onera nzanga, stress si mdani yayi chifukwa Mulungu anafuna kuti ikhalepo. Stress ndi chikumbutso chotiuza kuti tanyamulitsitsa china chake kwa nthawi ndipo tichitule. Ndiye ngati moyo ukuoneka kulemera, pangani pause, mwakangana ndi amuna anu nkhani zazi koma mpaka mwezi mukukambabe zomwezo osamapita chitsogolo ndi moyo udziwani mupelepeseka asisi, chifukwa stress imasasula munthu. Ukudya shuga nkumaona ngati ukudya mchere nkumakhala obalalika. Ngati tilibe ndalama tilibe basi, sikuti ibwera chifukwa choti pomwe mwakhala mukungoganiza zomwezo khosi mumafupa nkumaoneka. Panganiko ni pause ankolo ndi kusangalala ndi tochepa tomweto mukupeza. Ena atu akunenepa ndi maganyu a munda omwewa kunjaku kamba kuti ankaona kuti kufuna zochuluka sikungawathandize koma kukhutira mu zochepa zomwe ali nazo. Ndine Dean Studios, osayiwala kuphunzirapo kanthu pa nkhani iyi ya Mr. Alfred Gangata komanso kupanga share nkhani ngati nanu yakuchosani stress.